Família Matabian continua a forçar a Polícia Nacional Timor-Leste relação com José Bernardo de Jesus Soares Niamate e a cela de detenção comando PNTL município dele. Lorong ida fulan setembro tina rihun rua ronulu raisen rua, sai lorong na kukumba família jovem ida honaran José Bernardo de Jesus Soares tambah mati husinal mistério e a cela comando polícia município dele. Família Matabian sente triste, kahur rolamenta samba polícia responsabilidade atau garante cidadão ne vida iha sela larang. Ba jornalista sira iha sala mortuário Hospital Nacional Guido Valadares Dili, sexta-feira semana ne família Matabian hateteng. Depois sira dia família ne atu salva labar sira na bala. Nunca mais ne atu beli hanu aling mestraga andung hina ba. Atu beli imma estraga te falhanu ali. Sala imina fating. Tamana bane imina fating. Quando se imina fating hanu aling mo fal imina bane wing safali. Fating naman imina fating. Atu sulang ema lo sulang fahiyo na ba. Jadi imite sarare. Ya tu bane be awari jempres ne. Ita tamar chela lara. Ita na ropa sira kolot keras. Check out ya. Iskeru wan tu chitla lali kera bringos sira bel haru ka sai tu kan. Usang bel heta fal tali ni lara na ba iya. Wing sa. Tuer cronologia antes Matabian Husik iha cela detenção comando dele, o desconfia taraan, acontece incidente iha loron tolunulu racing ida fulang Agosto kalang, iha bairro audiang dele. Nune iha loron ida fulang setembro quase tukusanulu racing ida, pentel captura Matabian José Bernardo, iha bairro audiang dele. Kalang ida, ia acontece problema que com ida. Tapi tuir lorong ya onji meya ya polisi me capturan ya polisi kuliah dia aling kemudian orang salah satu aling subah bana polisi ne dia kona ne betul dia kona tamane ya polisi ne fatih si kuliah sana e depois ya 3 horas ou 4 horas ida hana main si bare si kuliah na ba hana main si kuliah lonia ni dia kala kuliah saya si kuliah malu tu dia tampal si 5 horas ou 6 horas ida anu tianda si baharetan bulan ani si bahareta to tang aling ina ba si kuliah na patong telefon kon iya na sela ne boto tu dia aling ina ne dia kala pues anu tiung iko sona baharet iko sona ne ambulans ida parat ke na panas sira ne info an tamat ba. Família Matabian Husuba Polícia Científico Investigação Criminal no entidade Soto atulabele takamatam bakazo ne tambah acontece primeira vez. Reportagem Araza Vera Televisão Timor Post.